Ayera den oranan di atardi un grupo di ciudadano concerni a presenta dilanti Bestuurskantoor pa asina expresa nan malcontento riba algun maneho di gobierno actual. Señora Jacinta Thijssen a sali na cabes di e ultimo manifestacion aki, pidiendo Prome Minister Eman pa por fabor reconsidera decisionnan tuma den Gabinete Mike Eman dos. Señor Mike a triplifica nos debe di Aruba na seis biyon florin. Y for di cada florin cu nos tin den nos saco, Mike, nos tin cu bay paga ochenta cent pa paga debenan cu señor Mike Eman a haci. Bo a haci debe, Mike. Señor Mike Eman a malgasta y a derocha placa di pueblo sin misericordia y a hisa nos GDP di 40% di 2009, 20 Pa 80% di nos GDP awe na aña 2014, den den sinku aña. I awor kier bin ku medidanan pisá i inhustu kontra e pueblo den temporada di Pasku. Mike, enkaresidamente wak mi den mi kara, mi a bin pa pidi bo, mi a bin pa pidi bo. Bo persona ku un humilde petishon i pone man na bo kurason ku bo tin mai ku Dios por iluminá bo sintí, aklariá bo mente pa bo por tuma e mihor desishon di bo bida pa hala tur medidanan aden ku bo a imponé ariba lomba di kulto públiko. Algun punto mas menshoná den e manifiesto ta, entre otro, pa revoká oumento di 15% di koriente, yega na un diálogo ku Valero pa asina redusí handling fee di fuel oil, BBO i tambe e preokupashon di nos grandinan i gelijksbedrag. Prome Minister Mike Eman a tuma e manifestashon i na mesun momento a duna un kontesta na e pueblo. Nos por percura pa cada cos cu nos por haci pa yuda poder di compra di nos hendenan, pa tene prijs di awa abou. Nos ta tene na 30% y nos ta bay zorg pa esun di coriente tambe baha bek. Tur e esfuerzonan ey nos ta haci. Bo por conta riba nan. Bo por conta riba dje cu nos ta traha dia y nochi pa e por baha. No, ta dia y nochi por ta otro aña tambe. No, no, Keda ketu, laga kere. mi papia un ratu, ami cu Mike ta Sí, discuti. correcto. Permiti ora cu hen nos ta discuti cu nos por caba e conversacion aki pa boso tur por bay cas trankil, felis y contento. Asina. Ok, Mike, duna un contesta, pobe, para. Pa, pa, Correcto. ok. Asina cu Para nos ki un tempo por, rato. cu tur respet pa bo, asina cu nos por, nos lo haci esaki. Keremi, keremi. I e bashi premi, mi, e bieunan kier Tambe, dan ayera m'a bono papia, di Pasku. m'a papia ku nan tambe, nos ta trahando riba un solushon Nos ayá. lo bai haya. Ki tempu bo ta da mi kontesta? Yama mi. Ki dia bo ta Mi ta, yama mi? mi ta yama bo. E Mi ta, ta, e asina mi tin e promé ku kontesta, siman? abo ta un di e proménan ku mi ta yama. E siman aki? E siman aki mi ta yama abo. Fi, promé ku fin di e siman aki? Promé ku fin di siman mi ta yama Oké. abo. El ta buscando e miho solucion pa e pueblo n'e momentonan aki y ta pendiente pa e contesta di señor Eman na manifestantenan di djabierne of pues prome cu djabierne.